Tuni video a hin India gam bank note a kikoi in lim le thil lim ho khu chomcha in avet lhah diu ahin, Germany gam a train akikhai tho a lhai chungchang thu jong neokhat in asei diu ahi. Amasapen in nabonchauvin video thah ve kit dingin kahin lem kit uvin ahi. Amasapen in cheng 10 note a kikoi thil lim khu ana ve masa u hite. Hiche cheng 10 note a um lim hi Odisha a um Sun Temple kiti a khu um ahi. Hiche temple hi Odisha a Konark kiti muna um ahin, Lord Surya touna sakol kangtalai keng lim put a kisem ahin, monumental temple khat ahi. Hiche temple hi symbolic design tampi ajao keu hilou a, 24 wheels jong ajaovin ahi. Hiche temple hi 13th century vel laiya ana kisa ahin, 1984 kum chun UNESCO in World Heritage Site khat ahi tin ana phongdoh un ahi. Hitia chu cheng 10 note a hi hung kijao thasah ahi. Anina a, 20 note a um lim hi Maharashtra a um Ellora Cave lim ahin, hiche mun hi leng inpi tobanga kisa ahin, temple neocha cha 34 kisah khomna monastery khat ahi. Hiche hi 600 AD to 1000 AD kikah sunga ana kisa ahi tin asei uvin ahi. Hiche cave hi vannoiya song kikheng a kisemdoh temple lenpen chuteng le cave complex khat ahi. Hiche cave hi 1983 a chun UNESCO in World Heritage Site in ana phongdoh uvin ahi. Hiche a kona chu 20 rupees note a hi hung kikoi kit ahi. Abana 50 note a kijaosah lim hi Karnataka a um Hampi with Chariot kiti in lim hi ahi. Hampi kiti hi The Great Hindu Kingdom tia kihe Vijayanagar Kingdom a dinga a capital city u khat ahi. Hampi khopi a Vittala Complex muna kisa hiche stone chariot hi Garuda kiti hetjingna dinga kisa ahin. Hiche Garuda kiti hi Lord Vishnu in chele vale na a ana manji sakol gari tobang khat ahi. Chariot akiti lona jeh ahile hiche hi sakol ni in akaina ding kisema kikaisah ji gari jat khat ahi. 1986 kum a chu UNESCO in Heritage Site khat ahi tin ana phongdoh uvin ahi. Hia kona chu India sum 50 note chunga khu hung kipansah ahi. Abana 100 note chunga kimu lim hi Gujarat a um Rani Ki Vav kiti hiche temple a kon kiladoh a alim kikoi ahi. Hiche temple hi Gujarat a Patan kiti town sunga um ahin. Hiche hi inverted temple ahilouleh step well temple tin jong akihen ahi. Ajeh chu hiche temple a hin kum le kal lena dingin step tamtah aumin ahi. A temple design mongmong jong hi alang alanga jong khatcha kibang lou ahi. Hijeh a jong hi inverted temple tia kihet lo ahi. Hiche jong hi 2004 kum a chun UNESCO in World Heritage Site in ahin phongdoh uvin ahi. Hiche a kona chu India sum 100 note a hi alim hung kijaosah ahi. Abana 200 note a um lim hi Madhya Pradesh Sanchi town a um Buddhist monument khat ahi. Hiche Sanchi Stupa a um The Great Stupa kiti songa lim kisem ho hi vannoiya alenpen Buddhist monument structure khat ahi. Sanchi Stupa hi 1989 kum in UNESCO in World Heritage Site in ana phongdoh un ahi. Hiche a kona chu India sum 200 note a hi alim hung um kit ahi. Abana 500 note a um lim hi Delhi a um Red Fort lim ahi. Hiche Red Fort hi Old Delhi a um leng inpi khat ahin, Mughal Emperor lengte a dinga in poimo tah khat ahi. Hiche Red Fort hi red stone ngen a decorate kibol ahin, asan dan hi 33 meter asangin, hiche hi galmi a kon kivenbitna ding le Mughal lenggam sung architecture ho hetjingna dinga Mughal Emperor Shah Jahan in 1638 kum a kona ahin sah ahi. Hiche jong hi UNESCO in 2007 kum in World Heritage Site in ahin phongdoh uvin ahi. Hiche a kona chu India sum 500 note a hung jao kit ahi. Abana 2000 note a um lim hi 2014 kum a India in amasapen dinga planet Mars a thilkholna dinga ana soldoh satellite Mangalyaan kiti lim chu ahi. Hiche Mars Orbiter mission a hin Mars planet surface feature, morphology, mineralogy le Mars atmosphere ho kholdoh ding hi atohgon thupi pen u ahi. 2014 kum chun hiche satellite hin red planet tia kihe Mars planet lim ho hi leiset a ahin thot in ahi. Hitia chu hiche satellite jong hi India sum 2000 note a ana jao thei ahi. Achaina in, hiche a kimu The Upper Toll Train Line hi Germany gam a train line minthang tah khat ahi. Hiche extraordinary transport system train line hi flying train line tin jong akihen ahi. Hiche track line hi 3.3 kilometer vel asauvin, ahin niseh in mihem 8000 vel atou le jingin ahi. Hiche transport system hi 1880s lai a kona hung kipan ahitai. Rail line dang banglou tah in, rail track hi achunglang joh a aumin, kikhaitho a kitol tobangin alhai in ahi. Hiche system hi monorail system banga kisem rail track khat ahi. Hiche train a tou anopna chu ahile, lamlen chung asang langa lhai ahi jeh in, asunga konin jong akhopi sung mun nom tahtah ho akimusoh thei in ahi. Hiche train hi tuni chan in jong amang jing nalai un ahi. Report a kimu dungjui in kum khat sunga mihem 25 million vel hiche train ho ahin atou jou uve akitin ahi. 2018 a kon chun Germany te hin Japan a Shonan Monorail Upside Down Suspension Railway te toh hin ahung kikhut jop un na ahin tongkhom pan un ahi. Hiche railway hi phat che dungjui a film, novel le artwork ho a jong vetjui thei tah khat chu ahung hitan ahi. Tuni video a dingin hichan chu ahitan, video kit teng le kimu kit taute. Nabonchauvin, stay safe and stay blessed.